Abisa ba ukaria South Imenti batongeretwe ni DCC Mary Mwangi na murungamiri wa ugima bwa mwingi Karen Karimi nibaithukirite nyomba imwe cia gukomborithania na kulazimithia mwene cio gucinga. Mwiti uria noe mwene nyomba iji aingithitue cio niuntu kinya bamwakire kuririkana kinya iti na utheru bwagirite na nikio gitumi nandi cingi. Aririkana ati nai kuma mweri jwa 10 gucibwithia, indi atathithirie untu bubu na nandi itagaria riri riajukwa. Mutugi Kare nacio tariria. Ni nyomba cia ukomborithania iria ni cia Bwana Mwiti na iri taunini ya Nkubu, ntonyero ya Keniuji, aria maabisa ba ukaria batongetwe ni DCC wa South Imenti Mary Mwangi na abisa wa ugima bwa mwiri sub-county iji Karen Karimi, aria baugite baejene mukana mweri jwa 10 nyomba iji ingwe, nikio ithaa citiakina kiwango kia gikwendeka antu bakara ku. Gutina weru bwa kung'ana, kinya nyomba ni ciithirite ciri na ruko mono, na kinya utheru ikarone bi butithirite bukithingatirwa. Bakiugaga narua noka bakuthingatirite bethira mwene atacinga. Tulifanya inspection kama public health officers on 7th of October, tarehe 7 Oktoba, na tuliweza kupeana closure notice, lakini hiyo notice haikuzingatiwa na bado inaendelea. Tunaendelea kusema hii nyumba haipaswi kuwa, it's unfit for human habitation, sababu haina ventilation, haina maji, mjengo wenyewe umejengwa bila plan. So tunaomba Mwiti asifungue hapa tena na wananchi kwa jumla, juu nyumba ambayo imejengwa bila plan ina risk maisha ya watu, na hata wale watu wanakuja hapa, nyumba yenye haina ventilation inafanya watu waambukizwe na maugonjwa kama TB, na tunaomba ifungwe, na Mwiti akiweza kufanya zile kazi zote amepewa, tutakutana kama hii team na tutampea mkakati wa kufungua nyumba yake. Premise yenyewe is not fit for any human. Tumepata condoms huko ndani, kweli ama sio kweli, Mwiti? Tumepata condoms, used condoms. Kumaanisha iko biashara inaendelea hapa ambayo haijulikani. Nandi abisa aba ni bethirite bakiuga nyomba iji igatumirwa kairi, na ikarone bibi bikarugirwa mwanka riria mwene akaingia mabatara ya nyomba iji cia ukomborithania. Kutoka saa hii ambao tuko hapa, hakuna mtu anafaa kuaccess hiyo building. Closure notice ya public health iko, ifungwe, isifunguliwe mpaka wakati ambao authorities ambazo zinahitaji, wakati ambapo atazingatia masharti. Iko chafu sana, choo ni iko katika hali mbaya, zile rooms ziko pale ambazo hajatuambia ni rooms za kina nani. Unauliza wenyewe hizi rooms wako wapi? Kuna rooms huko ndani, unamuuliza wenyewe ni kina nani, unasema hawako. Ni kina nani hawa wanalala hapa ambao hatujui? Na muthiene, ni iromba kiri akari ba itura ri, kethira kuri na nyomba ingi ikari uju, bagata kanya bethire bakimenyithia abisa baa ba ukaria. Tunawaomba kwamba pia kwa sababu usalama ni wenu, ni vizuri pia mtujulishe kama kuna mahala pengine kama hapa tutaweza kutembea pale na ndio tukaweza kuangalia. Mwiti nekirwe mpine ni untu bwa kurega kwathikirwa watho na gwikwa gituone gia borisi gia Nkubu. Kuuma taunini ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.